Da-da-da-da-da. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Oke, what's up guys, welcome back with me Mukis Gaming di channel Kamrat Channel. Oke guys, di sini gua akan ngebahas tentang cara tutorial bikin lengkung di pixel art. Lengkungnya itu khusus font pertama ya guys, untuk gambar atau import lainnya nggak bisa guys. Nah, pertama kita ketik contoh saja, cari font yang anda sukai, terserah anda. Nah, atur ukurannya dan warnanya sesuka kalian, karena di sini gue hanya kasih tutorial cara lengkunginnya saja, bukan tutorial pewarnaannya. Nah, di situ kalian bisa lihat untuk lengkunginnya di pixel itu pakai curve atau curve, terus kasih rotate sedikit, miringin dikit lah pokoknya. Nggak atur lah, terserah kalian sendiri gimana enaknya. Setelah itu seperti biasa kita duplicate stroke, jangan lupa guys, stroke kuningnya ini gradient warna saya sendiri guys, kombinasi gue sendiri. Untuk yang belakang itu hitam guys stroke nya. Kalau nggak ngerti stroke itu outline ya, outline kita tebelin dikit aja. Atau posisi dan taruh ke belakang guys. Setelah itu kita tinggal cari animenya saja untuk melengkapi saja guys, karena ini kan cuma tutorial lengkung saja, bukan tutorial membuat desainnya. Enggak enak, enggak pas. Cari lagi guys, ini animenya enggak pas, ini cari lagi. Yay, terang aja, di sini game saya punya banyak anime guys. Mana nih animenya ini, kebanyakan guys, jadi bingung guys. Mana nih, waduh, bingung. Nah, ini aja nih. Pin pakai helm. Iya, pakai helm. Setelah itu kita pasin aja guys, terserah kalian, kombinasi kalian sendiri. Ini pokoknya bikin kata-kata Nusrat itu intinya kreativitas, dan pokoknya berani mencoba hal baru itulah. Seperti biasa kita kasih bayangan di belakang. Oh iya guys, cara satuin gambar dari dua gambar itu ini guys, pakai layar guys. Kita pilih ini, terus kita tekik yang marge, udah mata. Kita kasih outline suka kalian. Intinya ini lembutnya saja guys, bukan outline atau apanya guys. Kita buat backgroundnya dulu guys. Background gue, karena ini desain gue lah.
kecilin dikit guys, panjangin dikit lah, panjangin dikit gak apa-apa. Oke, kita duplik lagi untuk kasih bayangan yang setengah opacity guys. Nah, udah bikin bayangan yang gini, kita tenggulkan opacity-nya. Kalau ini stroke-nya harus dihilangkan guys, warna birunya itu ganggu guys. Nah kayak gini guys. Terima kasih telah menonton video saya. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. And see you again.